In Zavain Tibevek Ole, Avaini Huncha Patian in Minpe Kavang and Masaberina Ming Fakin Omrose. Venia Kalaran Saktur he, Reverend Lal Cung Awi, Hlaphan, Reverend Lal Cung Awi, Hlaphan, La Karak Sagdingi, Dunia, Teitu Kan Si Lai, La Siding, La Kasaklantea. Like Hokatiam Launan, I would like to read from the Bible a little bit. The meaning of the song wants us to remember always that God is our winner. He's the one that gives us strength even when it gets tough. Arsan kan tote po ing kan pathian kan nei chung chuanin ne tu kan nia ing po kal tlengila taksa dam lo na kan nei po in ne tu pathian kan neya khovel harsan na kan nei po in ne tu pathian kan neya kan relationship a kan boy ni po in pathian ne tu kan neya ichon kan zawaya kan nga lel em alo kal le ni tur ngak tu te kan ni angin he ne tu pathian ne na he ni in ngatang uti kha kan rin som du ani kan zawaya kan shadani karinga himi karak siading mi chu kan theilu dinga ka zumnan karak siadu thau thawi philippi angan peli ame play thuma hitin sim thonak akapetu khri thongin thil zeipo ka to kho kho na ti ni e Teitu Kan Si Lai ti laniang sana kun kible
kan le chu to se se kan mi kri fa mi chu adong nak piangin kan der balo kan pong kama hi chale ti le chu shang man se lo akan te lo pathian fa kan si akan kham tu boy kri thon na thongi adong na ka chun te tu kan si lai se se kan ni kri fa mi chu adong na kyangin kan der balo kan pong kama hi chale ti le chu shang man se lo akan te lo pathian fa kan si akan kham tu boy kri thon na thongi adong na ka chun te tu kan si lai adong na ka chun te tu kan si lai Hlaphan na lamang song ba se